Pues si se dan cuenta, lo voy a poner así de perfil para que vean el daño ya que tiene. Prácticamente está cortado el tubo a la mitad. Entonces lo voy a tener que rellenar y vamos a después esmerilar para que vuelva a quedar funcionando. Ya rellenamos la parte afectada y ahora vamos a esmerilar. Ya rellenamos y ya esmerilamos, así es como va a quedar, y ahí ya entra bien la taza.